Oh, don do labang ke di West Bengal area lo, non West Bengal nelitum pardappo. West Bengal apirthe abang thu ke. Jo, don atum la Andhra Pradesh a state along tame de. Fishery side lo, lang ta. Hey everyone, welcome to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Oh, non tame pini abang ke long journey dam ipo, oh, dak Assam pen apar. Non abang ke arnisi phong nelitum kedam. Oh, north na si dam didi, lapen non kedam abang ke south na si dampo. Oh, adim ai non than thelo ma thanpo nelitum lasi non kedampo japlo kedam ya unit ke ongso li yo. Lahai ke, oh, lapen lapu bus tame dolo yo. Lapu bus tame chesik lo lapen dopik an nelitum arong asor di ekdom jo. Lasi kadokave tame nanglang ano de, nangpaklang pang li than hadak pali nang lapen adim abang non than thelo mo nangthan pachini phodak li et de. Non tame, non abang nelitum Guwahati nangle lo. Hadak nelitum kevang Diphu pen 2:30 si vang mati di. Ke dak nangle nelitum 6:21 me lang yo. 6:21 mane dak ke nangle 6:15 lo mo dak nangkele hadi. Lapen building kangtui tui yo hotel mukha hadi. Langtha. Lapen jo lahelo nelitum kevang a-train ke Kanyakumari Express pune pilo ne ho. Hotel the the sosoli di. Room bhara hala rent house hadi. Jo. Pete khrai jele. Bus ni suba mo. Lapen ako ma nangpaklang ono mo konat station si nelitum ke, no, kele ma hadi nangpaklang ono. Oh, non do yo, non abang ke mahang kame press alo lapen nelitum a-group nangpaklang ko de jo. Ke-ong soli ladak ado, ladak ado, ladak ado, amek jang lapen puta me do yo. Non, ekdom dopik nelitum ke hadak ma hadi, oh, 18 jon ado, sob kadokave pen hadi. Cha ho hula tame phone chingkilo. Lapen ladak si dola yo, kadokave tame nelitum ke adim abang ladak abang ke. Amek jang lo yo, Ronghang asam ke thurthek menang tui jepang thang ke, amek jangji. Lapen labang ke yo. Arnisi akesar hai hadi neli punu ko abang lo. Thur lo non abang ke. Niko. Lapen nelitum adim lo yo. Hoi, damo ang tim adim da. Da. Don to yo, nelitum ta ning karong pensi kedam lok lapu chir poto pen. Nelitum Karbi Anglong alongri pen hadi. Diphu pen nelitum kedam Kerala dai pujalo lapen train along lun karjik pon lok yo langtha. Wow. Latum hadi apai pen asupi malo. Latum banghini si pen lun ilo lapen chingthip tame jume pikan lasi nelitum tame karjik dun ara lo. Lapen tangka tame pidun le, kopalun ko, tangka tame pidun asi la tame yo. Yo langtha. Chingthip si arki jume ra. Lasopi abang ke ko, poisa kerek lok te ko, apai hansi lun palun ara di. Oh. Asopi abang ke di, poisa rek ara da. Mane lun ta lun e. Apai abang si bisi lun lun. Sa bagan e, sa bagan yo. Langtha, sob sa bagan soli lang me soli. Wow. मैं क्या करूं? Thanda, cold drinks. Jo, don tom, ba West Bengal alom lo, jo. Mane thengthe bagan lang le lang thai sa ke-ong soli langtha. Lapen jo West Bengal ajo ke sok tame dopik lang don tom, sok tame kemen rok lo, kerot lok lo yo langtha. Sok tame dopik lapen thengthe tame do. Oh, lasi don to yo non bai map abang langle tame jo. Dolong ba lang ba sanu. Oh, tai the the tu ke. Lang met to lo. Tam, thoithe nang don. Theni pen 30 rupees. Lasi non daksi subom jano nelitum tame. Kalanimok man. Amen, apo korte tame cholok lo yo, diko. Dolo, nelitum agro, kadokave pen nelitum bang koi bak dei. Kevang hadi nelitum Karbi Anglong kan. Kopi akam si nelitum dam ke nangtum chiniji, avi jo lang pen tame mo than. Paka pa than. Ke-ong na. Train arlo ke bhir ke langtha, bapre yo langtha. Ajo si kilit lang anta laphan te, lapu tame langtha. Wah, nelitum mai dak si dolo, kadokave pen nelitum lo si dak lo si bang. Ko ne do kedo hedi lapu jang ko hai dolo. Oh, yo, don don laso alom tame kelang me sole thengpi arong tu kelang tha. West West Bengal pardappo non apar pelang yo. West Bengal e factory dopik an di. Factory. Oh bhai, la theke the yo. Oh. Kangtui tui thu ke ya. Oh, a machine ma kata tuk lahai he yo. Here meme ma yo. Oh, non dam yo, non dak Kharagpur pu station along si dolo, West Bengal Kharagpur pu station along yo. Monit ke-ong thu der ma langtha. Nelitum daksi solom kaphang ok ong arlo tame dun-edet si ajoine si di yo langtha. Lapulo non nelitum kedam ke hedi. West Bengal pare pardappo nelitum, phang ok ong lo yo, daksi ke kemen chonrong lo. Kethe soli dak tame station hedi. Tonto labang ke Orissa aroi abang lo ke kethe soli. Sangti ke-ong thu ma langtha. Aber de sob sangti sai jero. Orissa sitame ajaga ame amen ma cholangle dan neli ta di non ma semen men. Phone lai lo lapen neli than amen paklang pon di. Andhra Pradesh aroi abang lo do yo lake. Kelang me soli. Ato be nelitum Orissa state parlo non abang ke labang ke Andhra Pradesh state abang lo. Ada lo langtha kedik thu ke kethe. Wow, langme sen lo do langtha. Tala rong hedi. Yo, wow. Andhra Pradesh lo dei, don atum lake Andhra Pradesh a-state lo. Lapen angbong ajo mane tala rong, lapen tala rong lapu dun jai lo mati di lapen ke sok akiti si klem. Ese arjulongle longle ne tomon tano tahai. Kelang me lake. Lapen la tala rong. Oi mai. Hai. Lake narikol arong hedi, chibong bang ajar bang lo, athik er ajar hedi lalo. Langtha chibong bang sare langme soli di. Oh, pu bithe betha ta lo yo, ekdom lo, ke-ong soli. Cha ho don atum, inglong along si mondir, oh ho, santang lo dei an khelo si. Angsong si bai mondir si dolo. Step, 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 step lo. Oh, don atum yo labang ke Vijayawada aroi abang lo. Bapre, kethe soli. Lapen delong tame yo, dopik an. Oh, panda dei ho. La non nelitum dam bom ta isi lo ko, hala ta isi lo ko, lapen ta isi dolang yo. Step, step do boko hala dak ke, hala train yo. Train tovar lo. Oh, lapu abang ta step do angsong ado arum ado bra. Jo, don atum la Andhra Pradesh a-state along tame dei. Ok kejor yo, fishery side lo. Langtha. Kapangreng aja di, kaprek, kaprek, kaprek ka-ok lo yo. Hidi nang nang dei ta hidi kali lo don atum yo dei, zoom tame paklang lo. So fishery side lo. La ok kejor hedi, ok pangreng reng adim lo. Kaprek, kaprek ka-ok lason jokpo, ladak pen supply po ke. My train, bang ham. 7:40 time lo yo, non tharve nangkejor, nelitum tharve ke-en non konta lo ko? Pasta lo. Lapen osi pasta packet lo nelitum ke-en non hedi, kecho ekdom chomepik an dak, Tamil Nadu, Tamil Nadu atharve abang lake. Lapu alangli tame kecholok lo lapen hala pu okorjang banghini ke mo pen nanglo ne hedi mo klangpo. Nangtum banghini abang mo pen nangkelang lok lo alam abang la chomepik an mati hedi. Lapen non neli tame chopo. Ne la test lo dei. Tamil Nadu mo pen abang ke test nangpaklang ke dalo sitame non nangpaklangpo. Kile po bumai di ning karong side lo lapu ik kordin hana paklang dak ko. Ning karong lo ekdom 32 aso klang. Test po dei ho. Oh, Tamil Nadu atharve. Daksi mane ingti pen red chilli tame hedi daksi panggoi labo. Non test po. Moja ko. Ako pen ako. Ako pen ngato dalo. Toi pen ngato tha. Ajo se tharve cho. Pu alangli to ne parjap prong jinso ta meme. देखो। Hello guys, morning morning, हम लोग चाय पी रहा है अभी। हम लोग अभी कोलम पहुंचने वाला है अभी, 42 किलोमीटर का है अभी। हम लोग त्रिवेंद्रम पहुंचने वाला है। हिंदी से मेरा बात पाएगा। इसलिए वो अभी पैंट पहन रहा है। अभी पहुंचने वाला है ना, इसलिए। तो ला रहे के थे। ये दोस्त भी अभी हंस रहा है, वो पहुंचने वाला है ना, इसलिए। और ये भी, ये तो मेरा पुनू है। पिनी बन गए। आज से मैं हिंदी से ब्लॉग शूट करेगा guys, so let's see, हम लोग ट्राई करूंगा और कैसे कैसे बोलता है हिंदी से ट्राई करूंगा। Kopisi la jangling ma pusita la support ho lake pa-er apot langtha. Kamu ke-er e. Lapu aban atum kevangtang atum sina than hedi lapu bonai nong ke-er ko. Support lo. Vlog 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 dei ya lo dei lake. Especially thank you for him. Jo, athema lasi nephan nangpajun, nelitum aphan sa non kelepo mai di. Thank you dei, bro. Atur Tokbi korte lang he. Alangli tame si nelitum vanglo hadak. Den arong atumlo, den arong akorte atumlo, lapu tame song thaklo. Oh, jo, don atum, non bang Kolom nanglelo, Kerala pirthe lo don atum dei jo. Adap ke time abang ke 9 o'clock lo jo, 9:15 a time lo. Kelang me tho ke, ari ri tho ke dei jo, nangpaklangpo dei ho. Pati pin check lo jo. Ma hem saide bo jo. Hem saide jo abang ke. Oh, de, konat alo ne. Ih, Kerala pirthe nanglelo dei, don atum, nangpaklang ponpo nangle tha. Finally, guys, nangle-etlo, nelitum kedo adim hedi, nangle-etlo, non daksi dolo jo, kadokave tame hedi room jo. Lapu pensi nelitum vanglo, hadak train station aduk pen 1 kilometer nesi do nelitum kira. Lapen chorolo kadokave tame laso journey nanglang thor apot lapen neli kaprek kaprek video along tame paklang pon thupo nanglitum aphan hedi. Kaprek kaprek adim ta bi mo nelitum juidamlo pute nangliphan nangpaklang apot lasi laso channel nanglang thor apot chorolo. Lapen laso video jongsi nangmesen pute like pinon lapen akimi atum subscribe tekang mo kaprek video along le. Sitok nangli ha. Bye bye.